Angsen. Takuk. Tamni bagi tini kok cuma tumna rungno ringnen nangha. Hambai sini media takuna tamni kai sini takuk khoroksa nukhuni aji sarinai botini saksori hanyangai bicycle kapuru at kaisa klai bini yakung ni saito man teroi phari thanga ni khanao tei esra je khlaimani doctor thangai abni bifuru makha begram pharijak on bagai nukhuni aji nai se chana nangna kringai thongrok klai tong kai sabo kaji nai obno bagai subachu sanan bagai media takhusuna maring jau Lai tong hana? bisa rok khana Bisa rok lai khana na. Angkai ke bufano khaganang maya ganang emla neta montri jang nai rok phai janai phike. kebo tahu kebo ni subachu maya khu obno bagai no subachu manan bagai no tini media takhusuna ring jagu Kai nin sini mungkai. ani sinimung solenjoro deburma ango kami am jaga ani no bono nugui sini tonon bagai simani bagai no ang tini binaro phai bono mana pheke Hambai akon no. Sini takhu khoroksa ashram de Burma Sunaisari kamini PS hingke Kollanpur bo bisa sikang accident bini yakung derawi thangka tabuk cholia ngai nogo khlaijak amsaini khaganang maiganang no koyo bono je manti pariti chukti kisa sobarnani bagi tani hingke bo simise nukhungni ajinai bini dartui se nukhung choli tongjamani bose tabuk hamyangai thongora khlaijak boni bagai lukrok no koijao bono je manti pariti chubabainen bagi Fredising sini screen no borongni bank account number rijak tei boroni contact number rijak borok bai krengai je manti pariti kisa sowa jabai di hnei lukrong thani koijao sini takhuk ashram de Burma norongni choba so manma bai bini sak hamai basakhe norong thanio bini hamari diai mung tongnai tai boni hamjak mung norongni thani tongnai khaganang maya ganang rokno koijao borokno je manti chobanani tai tong ang khaime bai ko mutgen tu solinga tong bi busa kosong pre khaima sai tong tetamo Angkai khana mani uskang nabar 30 tarik nabar wati Febru nini nukhung tuliro khogui telang thangka abu bosana mai han khana mani abu ko bosako namai ko tabu go ram puja kriba ga haima tong hata wate wakai sitong tana ko ga si tong ke bufano no nai pheni kri ko ke bo phon phai ko suba jo ne to bati ko he nai no phai khai ke bo saime le ate ha Angkai sala phacha masa ya ama hike choli matong hata na thang mai la lukorokni thani nung khaganang maya ganang lukorok ko bangma tongo borokna nung tam kobong nai tong musung bo ko phai ke ba khai tong ngoi na khai bai tu ri khai ri ya Pula iko bormo jano thangui cycle iko bachike accident gei je kalai phemeni akhoro no hote hamya pa hamya kai dakoro go talangkha dakor talangkha iko hamya bi pahani bong de hinsaka esara khaine ke kai hamya kai iko pahani bong nge rang pusa kri be thangmaya daktoro naimaya lai sugoi thana tongmani ngai ya hina ma tong nai sig ma tong ta khaine ni Naimani ya. Kan nang ni nukhung aje na sewa mahayeng tong hongkai. Sing tong pai je sala borok si thong arok lai ja kangkai. Ang buri borok bum takha aje nai. Sela ni kam no bo. Lukorong no abunyo suba suda ke semano nei ang nai. Kai doctor ko thangka. Thangka doctor thangi ni. Boza ga thang. Khwayo. Khwayo ya sera khanya ya. Agartala ro jibira ko thangla nai kha. Maya rang kre rang pusa kre thangmaya tangkai thanai. Rang pusa je kre. Bui hai jaga jumi tong khai to jaga jumi kham mi nai khe jaga jumi phan kya sagri ui thangai mam le hamri na bagai nai khamum lang bo kari ngai abu bu kuri hingai jaga jumi bu kuri hingai ngai nang ni buri boro ngai tabuk kabang ma neta mantri ro khaganang maya ganang tongi tongo hongka o neta mantri ro nang tam sannam musung abu no angki asu basu nai chai ko ani nogo thongarok lai tongnai hayani bagai nyanya ni bagai ang chesta khai nyanya ni bagai ang naita
Kisah coba so naja. 는 시누문가이 Hah? Nini bumung? Ha? Sumala. rumala na Hmm. kai nang mo kami kai sona sori na Sorry.